e così ti stai sentendo con altre ragazze ti ho lasciato da solo 6 mesi e già stai cercando di dimenticarmi e io ti contatto ah se ti contatto anzi lo sai che faccio ti metto mi piace una foto vecchia così passerai tutta la notte a chiederti ma per chi mi ha messo questo mi piace? col cazzo che mi dimentichi col cazzo che ti rifai una vita no more, no more, no more, no more no more, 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 no